buscar por aquí. No, ahí está. Unas cositas. ¡Te encontré! Bueno, por aquí no está. ¿Dónde estaría el lagartijo? Miren, este es mi amigo lagartijo. Ahí está. Aquí te encontré, Pato. Ya. Aquí estás, Tito. ¡Me encontraste! Ahora ponte allá donde los otros. Ok. Amigos, ahora voy a buscar a Gacela y a Bambi. Aquí están Gacela y Bambi. Ahora voy a buscar a Mariposa y a Cabrito. Miren, los encontré. Ahora voy a buscar a Búho, a Pony. Te pillé, Poli, te pillé. Jajaja, me pillaste. Ahora tengo que encontrar a Búho y a Vaca. Te encontré, Búho, te encontré. Me encontré. Te encontré, Vaca, te encontré. Uy. Te encontré. Te descubrí. Te encontré. Me descubriste. Pero a ti de último. Leopardo, ya he encontrado a todos los animales. ¡Hasta la próxima!